Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin pada kesempatan kali ini kita akan peragakan cara membuat pupuk organik cair dengan memanfaatkan ember tumpuk. Yang pertama adalah tahap persiapan. Yang pertama, siapkan 2 ember, yang satu dilubangi tengahnya, jadi lubangi bagian bawah untuk tempat keran, nanti digunakan untuk panen hasil pupuk cair. Kemudian yang satu dilubangi bagian bawahnya, itu bisa pakai bor atau bisa menggunakan solder, gunanya nanti untuk menyaring dari sampah-sampah organik yang akan kita masukkan.